بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай Ӏумдатул Ахькам чохь Китабу Закат дӀадолор ду вай, вай тезет жайна дӀадерзира вай. Тахана Китабу Закат дӀадолор ду вай, закат дуьйцуш Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш ду кхарш. ТӀаккха кху чохь муха дийча, кхечу фикъхьангахь санна цхьа дех ца хуьлуш, хӀунда аьлча Бухари, Муслима барт хилла хьадисаш дукха дац. Амма вай цкъа дуьххьара закатах асланна, цунах лаьцна хьахор ду вай, закат бохург, зака бохург, татхӀир бохург ду иза. Цхьа цӀано яр ду иза. ЦӀано яр ду иза, и тӀаккха шарӀангахьа, иза шен ахчан тӀера цӀано яр ду иза. Шен ахчан тӀера АллахӀан догӀуш долу хьакъ дӀадалар ду иза. ТӀаккха хуьлийла и ахча, хуьлийла и даьхни, хуьлийла иза лаьтта бухара хьалаяккхина, хӀума Ӏечка хуьлийла иза, масалан, я дети деши хуьлийла иза, я эцар йохкар хуьлийла иза. ТӀаккха иза, хьан-хьанна луш дац, вайн ма хаара, Дала Къуръан чохь, Суратут Тавба чохь хьахийна долу, и бархӀ категорина луш ду иза. ТӀаккха, и цу юкъера арадолуш дац иза. ТӀаккха, и шарӀано зака аьлла цӀе тоьхна цунна, и закат цунна хӀунда аьлла, и ахьа хьайн ахча боьхаллах цӀанош долу дела. И хьуна цунах беркат хилийта тӀаьхьа дисина долчун. И хьайна тӀаьхьа долуш долу хьакъ дӀадала, нехан хьакъ дӀадала. ТӀаккха цунаха и Дала Къуръан чохьа, Делан Элчан суннатехьа, Ӏеламнехан хилла болу бартаца, чӀагӀдина, фарз ду иза. Иза вай, дин чохь долуш долу пхи фарзах фарз а ду иза, ийман диллинчул тӀаьхьа, ахь ламаз динчул тӀаьхьа закат дӀадала дезаш ву иза. Ламаз царна хьахдина ду Къуръан чохь закат дукхачу хьолехь: «Ва акъаму салата ва ату зака», аьлла. Иза «Акъиму сала ва ату зака», аьлла. И цунаха Къуръанца Абу Бакр Сиддикъо закат дитина болчу нахана такфир дина, цаьрца тӀом бина, тӀаккха, «Ман фарракъа байна салати ва закати ла укъатиланнахум», аьлла цо, ша ламазна а, закатана а юкъахьа башхало йина болчу нахана, ша цаьрца тӀом бийр бу аьлла. И тӀаккха марха Къуръан чохьа цхьана шина аятгахь бен хьахдина дац, амма заката массо а хенахь ламаз царна хьадогӀуш ду. ТӀаккха вайн ма хаара марха ламаза, Ӏеламнаха ма аллара, ламаза АллахӀан хьакъ ду, амма заката нехан хьакъ ду. То есть хӀокху дуьнен чохь болуш нехан хьакъ ду. Цундела, иза Дала шиъ цхьаьна хьадалийна иза. И тӀаккха бусулба стагана, уггар хьалха, бусулба стагана тӀедугӀуш ду иза, бусулба хила веза закат тӀедугӀуш хила, керста волчунна закат тӀехь дац. Цул тӀаьхьа, и закат тӀедожа, бехказлонаш мила лоруш ю? Иза ша уггар хьалха бусулба хила веза хьо, цул тӀаьхьа хьан ахча барам хьалакхаьчна хила беза хьан, барам хьалакхаьчна хила беза хьуна закат тӀедожжал. Хьуна, иза, хьалакхаьчна бацахь хьуна закат тӀедугӀуш дац. Цул тӀаьхьа хьан оцу ахчан тӀехь шо кхаьчна хила дезаш ду, хьоьгахь иза долуш, и даьхни хьоьгахь долуш шо кхаьчна хила дезаш ду, и лаьтта бухара хьаладаьккхинарг доцург. Цу тӀаьхьа, закатта и ахь латтар хьала ма даьккхинехь дӀадала дезаш ву. Хуьлийла ахь Ӏечка хьаладаьккхинарг, хуьлийла ахьа, масалан, дӀаюьйш йолу хӀума хуьлийла иза, масалан. И лаьттар хьалайолуш йолу хӀума хьала ма яьллехь закат дала дезаш ду цунна. ТӀаккха вайна, и закат долуш долу, закат низама чӀогӀа низам ду, Дала вай дин хаздеш, хӀокху дуьнехьа, йолуш йолу бакъо дӀагойту кху закато, масалан, ахча долуш болчу наха, ахча доцучарна юхадерзадо и ахча, и иза вай динан, вай динан хазалла ю иза. Вай динано гойтуш йолу нийсо ю иза, тӀаккха и хӀокху дуьненна а, эхартанна а лайна пайда хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха олу, хӀора саго шен закат, шена тӀехь долуш долу закат дӀалуш хиллехьара, кху дуьнен тӀехь миска нах хир а бацара аьлла. И цунаха, Дала гӀоттина йолу кху дуьнен тӀехь йолуш йолу нийсо ю иза. Лайшна юкъахь хила езаш йолу нийсо ю иза. ТӀаккха Дала и закат дӀа ца луш болчу нахана, Къуръан чохь а, суннатгахь а дуккха а, кхерамаш тесна, тӀаккха иза, масалан, Дала Къуръан чохь аьлла: «Ва ла яхьсабанна аллазина ябхалуна бима атахумуллаху мин фадлихи хӀува хайран лахум, бал хӀува шаррун лахум, саютӀаввакъуна ма бахилу бихи явмал къияма», аьлла Дала Къуръан чохь, сурат Али Ӏимран чохь, царна, и шена делла долу даьхни дӀахеца ца луш болу пис болуш болчу нахига, царна ма моьттийла боху, царна иза дика ду. дац иза царна, вон ду боху Дала. سيطوقون ما بخلوا به, да къематдийнахьа хьатакхуьйтур ду цаьрга боху Дала шаьш дӀа ца хоьцуш дитина долу ахча къематдийнахь. И цунна Бухари хьадис чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь аьлла: «من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته», и Дала шена делла долу даьхнаш тӀера закат ца делла волу сага, «مثل له يوم القيامة شجاعا», къематдийнахь цунна цхьа йоккха текхарг санна хьавогӀур ву иза аьлла цо закат. Закат доккха текхарг санна хьадогӀур ду цунна, أقرع, цхьа ирча, цхьа йоккха йолуш йолу текхарг санна хьа а веана, يطوقه يوم القيامة ثم يقول: «أنا مالك، أنا كنزك», эр ду боху цунна, цунна гоьнда дӀа а хьарчина, и тӀе а таӀийна эр ду боху цо: «Я со ду хьан даьхни», со ду хьан даьхни, ахьа дӀадиллина латтина долу даьхни ду хьуна со аьлла. Иштта закатах доцца аьлча ду, и тахана дуьххьара хьадис хьаоьцур ду вай закат чохьа. Изара 166-й хьадис ду Ӏумдатул Ахькам чохь. Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду, яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз ибн Джабала Йемене вахачу хенахьа, цо цуьнга и дина долу весет ду яра, дуьххьара хьадис. «إنك ستأتي قوما أهل كتاب», аьлла цо цуьнга. Хьо вуьйцуш болу нах ахьлу китаб нах бу хьуна, аьлла цо МуӀазига. «فإذا جئتهم», хьо царна тӀекхаьччул тӀаьхьа, «فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Уггар хьо дуьххьара дӀакхаьчча ахь дийр дерг хилитлахьа, шахӀадат хилитлахь. Ла илаха иллаллах тӀе кхайкхалахь уьш, Мухьаммад расулуллах тӀе кхайкхалахь уьш, аьлла цо. И Ӏеламнаха олу, и Делан Элчано кечйина боху и МуӀаз ибн Джабала, ша дӀа тӀевоьдуш волу нах мушрикаш боций дӀахаийтина боху цо. Мушрикаш царна кхин къамел до, ахьлу китаб царна кхин къамел до. Ахьлу китаб царна Марьямах лаьцна дуьйцу, Ӏийсах лаьцна дуьйцу, кхидерг, кхидерг. Уьш аслунгахьа иман диллина бу Аллахьца а, и, масалан, къематденца а, ялсаманца а, жоьжахатица а къиман диллина бу уьш. Иза мушрикаш царна деш долу къамел ца до ахьлу китаб царна. Цундела Делан Элчано билгалдина цунна кечам бийр болуш цо, хьаьнца къамел дийр ду ша. Иза а даӀват деш болчу нахана пайда бу кху хьадиска. Цул тӀаьхьа уггар дуьххьара бусулба саго тӀекхайкха везаш дерг шахӀадат ду. Ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах. Цул тӀаьхьа аьлла Делан Элчано: «فإن هم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة». И цул тӀаьхьа Делан Элчано, цо хьуна шахӀадатан цара хьуна жоп лахьа, ахьа хилитлахь, ахьа тӀекхойкхур верг шаллогӀа дерг ламаз хилитлахь. И Дала царна тӀедиллина долу ламаз ду, ина дийнахь буьйсанна дан дезаш долу ламаз, ша пхи ламаз ду аьлла, хаам белахь царна. И Ӏеламнаха олу, окху дешнашкахь далил ду витр ламаз ваджиб ца хилар, фарз ца хилар, хӀунда аьлча цо пхи ламаз хьахдина цигахь. И пхи ламаз бен дац аьлла, цо царна фарз а долуш тӀедиллина Дала. Цул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла: «فإن هم أطاعوا لك بذلك», цул тӀаьхьа цара хьуна ламазан жоп лахьа, ламаз дийр ду аьлла цара тӀелацахьа, «فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة», аьлла цо. ШаллогӀа дерг цо аьлла хӀун ду, дӀа хаам белахь царна Дала царна закат тӀедиллина хилар, сагӀа тӀедиллина хилар, «تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم». Церан даьхни долуш болчу нахагара хьаэцна, мискачу нахе юхадерзор долуш. И Ӏеламнаха кхузахь далил лаьцна, иза оцу шахьарехь дӀасадекъа дезаш ду аьлла. ХӀунда аьлча церан даьхни долуш болчу нахагара хьаэцна, царна юхадерзор ду иза аьлла. То есть мискачу нахана юхадерзор ду аьлла, царна юкъера. И цунах цхьаболу Ӏеламнаха цунах далил лаьцна. «فإن هم أطاعوا لك بذلك», цул тӀаьхьа цара хьуна оцу закатан жоп лахьа, «فإياك وكرائم أموالهم». Хьо кхералахьа цаьргара деза даьхни, цӀена даьхни хьаэцарх. Масалан, закат хьаэца тӀевахана волу саго оцу закат юкъера уггар чӀогӀа дерг хьа ца оьцу, уггар хаза дерг хьа ца оьцу. Масалан, даьхни делахьа, цо цу юкъера гӀийла дерг ца оьцу, я уггар хаза дерг ца оьцу, цу юкъера средний дерг хьаоьцуш ду. МуьлххагӀа хӀума ду иза, закат хьаэца вахана волу саго юкъера даьхни харжа деза. Юкъера даьхни харжа деза, иза хӀуъа елахь цо хьаоьцуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла цо: «واتق دعوة المظلوم». И де тӀаьхьара дина долу весет иза ду, хьо кхералахьа, зулам Ӏайха дина долу, зулам дина волу саги дуьӀанах кхералахь аьлла цо. ХӀунда аьлча цо иза царна тӀехӀоттийна вахча ма вуй иза. ТӀаккха нахага цо цаьрца царна юкъаметтиг лелор ю, тӀаккха цо цхьаьна зулам дан мега, и зуламах кхералахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Хьуна хаалахьа, оцу дуьӀанний Аллахьан юкъахьа пардо доций хаалахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьадис ду Делан Элчано шен МуӀаз ибн Джабална деш долу весет ду, тӀаккха цо цунна дина долу насихьаташ ду, и цу юкъахьа закат ду вайн ма-гарри. И оцу хьадискахьа вайн хӀуш болу пайда хӀун бу вай ма-алларе, даӀват деш волу саганна ша хьаьнца къамел деш ву хаар ду и гур хьалха. Цул тӀаьхьа цо цуьнан царний кечам бар ду оцу даӀват царний, масалан, шен далилаш дерг, кхидерг кечдар. Цул тӀаьхьа даӀвата постепенно хилар ду, далил доцу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча цо яккхун жоп лахь яр аллахь, яккхун жоп лахь яр аллахь бохуш, иштта уровень тадарруджа царний дийцан цо. И тадарруджа важный боху даӀватгахь. И сразу мел дика хьо кӀоргера хьо цхьа къамел дан воллахь, саг кхеравелла юхавала кхерам болуш. ТӀаккха уггар хьалха вайн билгал долу даӀват дечу хенахь уггар хьалха дийца дезаш дерг тавхьид хилар. Тавхьид ду, Дела цхьаъ вар ду, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа бен уже кхин къамел даш дац цаьрца. Цул тӀаьхьа ламаз ду, цул тӀаьхьа закат ду вайна окху хьадискахь билгал ма-даллари. Амма вайна гуш дерг хӀун ду окху хьадискахь, вай бӀаьрг кхетахьа, мархий, хьажий хьахдина дац. Уьш столпаш йолушехьа, пхи столп ма ю уьш, шахӀадат далинчул тӀаьхьа ламазий, закатий хьахдина, амма хьаджий, мархий хьах ца дина. Ӏеламнаха иза, масалан, цхьадолу хьадисашкахь хьахдина дац иза олу, хӀунда аьлча иза цхьа мел дерг хьахо деза аьлла дац цигахь боху цо. Или, масалан, хьахина хила а мега иза боху, но хьадискахь ца деана иза боху. Иза, масалан, Дала Къуръан чохь ма ца хьахдиний боху, масалан, «فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم», аьлла Дала. Керста нахаца царна тӀом бечу хенахьа, цара ламаз дӀахӀоттахь, закат дӀахӀоттахьа, закат дӀалахьа, Ӏад битлахь уьш боху Дала. Сурату Тавба чохь. И цунаха, цунна царний догӀуш ду и хьадис боху. Оцу сурат чохь деана долу хӀуманаш царний догӀуш ду Делан Элчано кху хьадискахьа хьахдинарг. И цхьаболчара олу кхин ламазий, закатий, цу шен хьаджелла, мархелла чӀогӀа ду олий далил ду кхузахь. ХӀунда аьлча дукхах болу Ӏеламнаха барт хилла ламаз дитина кафир ву аьлла. И цул тӀаьхьа закат тӀехьа а чӀогӀа разногласие ю Ӏеламнахана, иза дитина кафир ву я вац аьлла. Амма марханий, хьаджан тӀехьа кӀезгох бу уьш. То есть цу тӀехьа разногласие кӀезиг ю. Марха дитина кафир ву вац аьлла, аьлларш чӀогӀа кӀезиг бу иза кафир ву аьлла. Я хьаджа иштта ду. И цунаха шиъ чӀогӀа хилар билгало ю олу Ӏеламнаха цу хӀуманна тӀехь, иза леладар тӀехь. Цул тӀаьхьа закато деш долу маслахьат гойту вайна окху хьадисо, нахана юкъахь йолуш йолу дахар дӀанисдо цо. То есть миска нах ца буьту цо, ахча долуш болчу наха, миска наха хьалаайбо закат дӀадалар царний. Цул тӀаьхьа и закат хьалгулош волу сагана насихьат ду, кху хьадискахь вайн ма-аллари, цо нехан даьхни лардо, нехан даьхнашна юкъера дерг оьцу цо, я деза дерг ца оьцу цо, я вон дерг ца оьцу цо. Цул тӀаьхьа и зуламах ларвала везаш хилар гойту, и закат гулош волу сага нахана зулам дараха ларвала везаш гойту кхо, хӀунда аьлча цара доӀа дахьа, Аллахьний царна юкъахь пардо хир дац цо, цара дина долу доӀаний Аллахьний юкъахь. Цул тӀаьхьа кхо хьадисо гойту, саго закат дӀаделлехьа, шена имамо ваийтина волу сагана цо закат дӀаделлехь, иза Аллахьан гергахь цӀанлуш хилар. Оцу саго иза дӀакхачадахь, ца кхачадахь, цунна бала бац, цо закат шен киснара арадаккхар царний, цунна тӀера вахьа дузуш ду и фарз, цундела окху хьадисо иза далил гойту. Цул тӀаьхьа и вай ма-аллари, витр ламаза фарз ца хилар гойту окху хьадисо, пхи ламаз дичхьана саг волуш хилар, цунна тӀаьхьа фарз долуш долу ламаз пхиъ бен ца хилар. ТӀаккха окху хьадисо гойту заката цхьана тайпана нахана дӀаделчхьана мегаш хилар. ХӀунда аьлча кху хьадискахь хьахдина дац, и массо а нахана оцу бархӀ категорина дӀадала дезаш ду аьлла закат. Закатта цо хьаэцна мискачу нахана, фукъараи ма аьлли цо, и цхьа фукъара бен хьахбина бац кхузахь. И цо мискачу нахана мел долу закат цо хьалаьцна, цхьа мискачу нахана дӀалахьа а, или цхьана миска сагана цо и дӀалахьа а, цунна кхачам хир бу, цо и массо а категорина дала дезаш дац цо иза, и ца ша тахана луш долу закат. ТӀаккха и Ӏеламнахана юкъахь вай элира разногласие ю, масалан, вай шахьрера, масалан, закат арадаккха йиш ю яц аьлла. Амма иза Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, ма герга дерг иза арадаккха йиш хилар ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен закат хьалгулош болчу наха, уьш ша цхьана махка дӀа а оьхуьйтуш, цаьргара закат хьала а гулдойчу, ша волчу хьадайча ло цо закат. ТӀаккха цигахь и дӀадекъа дезаш хилча, цо иза уьш хьа а баркош Мединехь хьалгулар дацара аьлла и ахча. И цунаха Ӏеламнаха дукхах болу, имам Ахьмади мазхабехь а шиъ къовл ю цу хьокъехь. Цхьаъ мега аьлла ю, цхьаъ ца мега аьлла ю. Амма герга дерг, Аллаху аӀлам, иза арадехкина кхечу пачхьалкхехь а, кхечу махкахь а, кхечу шахьарехь а дала мегаш хилар ду, тем более цигахь маслахьат далехь, масалан. Хьо волчу шахьарехь, масалан, миска нах ца хилча, доккха маслахьат ду иза кхечу шахьаре арадаккхар я кхечу пачхьалкхе арадаккхар. Иштта окху хьадискахь вай хьахдина долу хьикмат ерш ду, Ира вай хьадискахь ийца йиш йолуш бу пайда эр бу. Тахана вай кху тӀехь тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.